tuve mu madini bantu b'Imana kuko hari ibintu byabosha abantu. Tureka kwizera uyu mwami watanze ikiguzi kiraho akemera kumena amaraso yiwe kugira ngo abana b'abantu dutabagwe ducungugwe, ariko uyu munsi tukaba twaraboshwe n'amadini tudashaka kuraba iki jambo ry'Imana rivuga. Bakunzi ba Hori Kanani TV, ndabaramukije. Amahoro ya Kristo abane namwe. Ndanezerewe cyane kuronka umwanya mwiza kandi wo kuganira namwe ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko dutangura kuganira, reka tubanze dushimira Imana. Mana data rugira byose uri mu ijuru, sindambirwa kugushima, sindambirwa kukuninahaza, sindambirwa kugukengurukira kuko wangiriye neza, ugirira neza bene data bose bizeye umwana wawe. Erega iyo ataba Yesu ntitwari kukumenya, erega iyo ataba Yesu ntitwari gutabagwa, erega iyo ataba Yesu ntitwari kuragwa ijuru. Ariko uyu munsi abamwizeye bose bafise uburenganzira bwo kuzoragwa ijuru. None Mana y'amahoro, tuje tugukengurukira urwo rukundo, tugukengurukira ubwo buntu twahawe agakiza ku buntu, nta kiguzi twatanze, kandi si twebwe twagutoranije, ariko niwe wadutoranije udukura mu mwiza tumurikirwa n'umuco wa Kristo. None Mana y'amahoro ubishimirwe. Uri Imana idatoranya abantu ku butoni, ugwishiriza imvura yawe ababi n'abeza, ukakiriza izuba ryawe bose. Rero mukunzi mwiza, ndagushimiye kuri urwo rukundo n'ubwo buntu butangaje watugiriye. Ureke icubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe. Nkaba ndabisenze ndabyizeye kuvyumvise mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Twarabonye yuko iyo umuntu akijijwe agahura na Kristo by'ukuri, nta musiga uko yarari, nta musiga uko yarari. Ibyo ni ibintu maze kubona, natahuye. Umuntu yizeye Kristo agira wundi mutima, agira yandi maso, agira ukundi gutahura, kuko uri muri we arakomeye. Haleluya. Uri muri we ni wa murongora. Reka dusome turabe by'ukuri abo uko umwami ashaka ko dusenga. Haleluya. Tuve mu madini bantu b'Imana kuko hari ibintu byabosha abantu. Tureka kwizera uyu mwami watanze ikiguzi kiraho akemera kumena amaraso yiwe kugira ngo abana b'abantu dutabagwe ducungugwe, ariko uyu munsi tukaba twaraboshwe n'amadini tudashaka kuraba iki jambo ry'Imana rivuga. Iri ni ryo tara rimurikira ibirenge byacu. Reka dusome muri Yohana igice ca 4, turasoma kuva ku murongo wa 19 dushikane ku murongo wa 24. Haravuga ngo uno mugore aramubwira ati, mwami, ndabona ko umuntu avugishwa n'Imana. Basogokuruza bacu basengera kuri uyu musozi, ariko mweho muvuga ngo i Yerusalemu niho hakwiye gusengerwa. Yesu aramubwira ati, nyizera wa mukenyezi, igihe kijya kuza si kuri uyu musozi canke i Yerusalemu muzosengera data. Mwebwe musenga ico mutazi, tweho dusenga ico tuzi. Mwe musenga ico mutazi, tweho dusenga ico tuzi, kuko agakiza gaturuka mu Bayuda. Ariko igihe kiza kandi kirashitse, niho abasenga bukuri basengera data mu mpwemu no mukuri, kuko data arondera abamusenga bameze gutyo. Imana ni mpwemu, kandi abayisenga bakwiye kuyisenga mu mpwemu no mukuri. Amen. Urumva ikiganiro cyarabandanije hagati y'umugore w'umusamariyakazi na Yesu. Aramubariye ati, none ibyo wanganirije byose navyumvise, atariko mwebwe ibyo muvuga, mwebwe Abayuda umengo Imana ni yanyu, kandi umenga Imana isengerwa ahantu hamwe. Ariko Yesu acaramubwira, tumve mukenyezi, ati abo bose bakora ibyo batazi, bavuga ibyo badatahura. Atariko jehe ibyo mvuga ukuri, kuko ukuri ndagukura ku wantumye. Haleluya. Ati igihe kiraje, ati abantu batazosengera i Yerusalemu gusa, atariko bazose bashaka gusenga data by'ukuri bamusenga ngo mukuri no mu mpwemu. Haleluya. Haleluya. Ngo kubera iki? Kubera ngo data ni mpwemu, kandi n'abamusenga ashaka bamusengera mukuri. Ukuri nako ni ukuri ni jambo ry'Imana.
Haleluya. Ukuri suko abantu bibwira, ukuri si amadoktrine y'amashengero, ukuri no, ukuri ni ukuri ni ijambo ry'Imana. Haleluya. Kandi tugakoreshwa niki na mpemu. Haleluya. Kuko Imana yacu ni mpemu, kandi abayisenga bayisenga mu kuri no mu mpemu. Ukuri ni ukuri ni ijambo, hama na mpemu idukoresha, impemu y'Imana iba muri twebwe. Haleluya. Haleluya. Jewe nukuri haraho nitegereza abantu, kumva ibintu abantu bavuga ugatangara. Ukumva nk'umuntu aradutse akavuga ngo umuntu yambara ipantaro ntazoja mu ijuru. Ngiyumvira ivyo bintu ntabikura bikantangaza. Ukumva umuntu akubwira ngo umuntu yambaye ishenete, ngo yambaye amahereni ngo ntazoja mu ijuru. Ukumva abantu baranabiposta bakabiha abantu. Ubwo n'ubutumwa bwanditse he? Ijambo ry'Imana ryavuze ngo abasenga data mu mpemu no mu kuri kw'ijambo nibo bana b'Imana, nibo bazora gw'ijuru, nibo data ashaka, niho data ashaka ko twese dusengera mu kuri no mu mpemu. Haleluya. Jewe hari umuntu nigeze kubaza, none ndakubaza ikintu kimwe. Uri kuravuga nk'amajambo nkayo ngo umuntu yambaye ipantaro ntazobona ijuru. Je cyanda mubaza, none nk'ubu wewe woja nko muri veri burayi wo kwambara iki? Eske agakiza ucugatakaza kubera wambaye ipantaro? Eske wambaye ishenete yo gukura by'ukuri ikakubuza ijuru, ikakubuza agakiza? Urumva ko hari abantu umengo doctrine zabo niko kuri kwabo, cyangwa imico yabo niko kuri kwabo. Ariko ukuri dukwiye kugenderako nukuri kw'ijambo ry'Imana ryanditse muri Bibiliya. Nukuri kw'ijambo ry'Imana ryahumetswe nitabasha kubesha. Nayo kuri kw'abantu siko dukwiye guhagararako. Rero Yesu aravuga ngo dukwiye gusenga mu kuri, tukarongorwa n'ijambo, kuko ni wizera ijambo ry'Imana ugakora uko ijambo ry'Imana rivuga, nta kabuza na kamwe umwami Imana muragendana kandi akagukoresha ibyo gutwara. Haleluya. Ariko ni wishigikiza ukuri kwawe, cyangwa ukuri kwa pastori wawe, cyangwa ukuri kw'idini urimwo, siko kuzokujana mu ijuru. Ukuri kuzokujana mu ijuru ni ukuri kw'Imana, kw'ijambo ry'Imana. Haleluya. Rero uyu mugore aratahura by'ukuri. Haleluya. Aca arashira amanga, aca arirukanga mu gisagara. Haleluya. Yamamaza inkuru nziza. Amen. Wa mugore atashobora guseruka kwiriba gusa ahuye n'umugore umwe, yagira ubwoba, ariko kuko guhura na Kristo, haleluya, akamenya ukuri kw'ijambo ry'Imana, yaciye ashira amanga, ashira ubwoba, arirukanga agenda guhamagara abandi. Ubundi ntiyari kujayo, ariko Kristo amumara ubwoba, yuzura imbaraga z'Imana, kubera yari yahuye na nyene amahoro, yari yahuye na nyene imbaraga yazimu transmesse. Haleluya. Arashira amanga, arirukanga, ngo abantu bose barashwa baduka. Ico nyine nkubwira, icankiro iyo wimitse Kristo kikuvako. Uyu mugore yafise icankiro, ariko kuko yahuye na Kristo akamenya ukuri kw'ijambo, icankiro cyo cyaramuvuye ko ubwoba burashira, ahinduka umuvuga butumwa rurangirana. Umve niwe yavuze ubutumwa bukwega igisagara cyose. Samariya. Haleluya. Samariya banena abayuda iryo joro barayeyo bavuga ubutumwa bwiza. Hihanye abantu benshi. Kubera iki? Kubera hari wamaze guhishurira ukuri kw'ijambo ry'Imana. Amen. Imitsu yo mwami mu bugingo bwiwe. Rero ndakwinginga muntu w'Imana, va mu idini, va mu buntu budafashe, jya mu ijambo. Uhagarare ku ijambo. Ijambo niryo rigukuza, niryo rigutahuza ukuri kw'Imana. Haleluya. Hari tuntu ubona ukumva ko abantu bakiri abana, abantu bataramenya ukuri kw'ijambo ry'Imana, ariko harageze va mu bwana, jya mu kuri. Haleluya. Urongogwe na mpemu, ico uvuga urongogwe na mpemu yera. Haleluya. Niho tuzoba by'ukuri abigishwa ba Kristo, bashobora gushingira intaho yo mwami, dufise icyo tugabura kuko twagihawe. Haleluya. Ntushobora kugabura ikintu tugenda utoragura, jya mu ijambo risome, jya mu ijambo rikunde. Haleluya. Mpemu yera azogufasha, mpemu yera azogushigikira, mpemu yera azokurongora, azoguhishurira. Niba hishura ijambo. Haleluya. Niba hishura ijambo, nibyo tuzobiganirako, ubone ko sa mpemu yera. Ahantu hatari mpemu yera haba kuzimira, haba kudatahura, haba kudahishurira. Uhishura ijambo ni mpemu yera. Haleluya. Rero Imana yo mu ijuru ibampera umugisha, mugira umunsi mwiza. Imana data rugira byose uri mu ijuru,
ndagushimira mukunzi, ndagushimira muvyeyi watugiriye neza, waduhaye ijambo ryawe n'iryo tara rimurikira ibirenge vyacu. Mwami Imana, ndasenze ngo abana b'Imana bagira umwete wo kuri bagira umwete wo kurisoma, kuko niryo ridutoza indero, niryo ridukomeza, niryo rituma tudashobora kuvangirwa, niryo rituma dushobora guhishurirwa abakozi b'ibinyoma n'abatarabi ibinyoma, kuko atampwemera n'ijambo ntavyo twoshobora gutandukanya, kuko Satani yarinjiye yaratwengetera agenda azimiza abana b'Imana benshi. Ariko Mana, ndasenze ngo umanure imbaraga zawe kugira ngo abana bawe bahishurirwe ukuri, uzobukoze muvyeyi mwiza. Mwana, ndagushimiye kandi ndakuninahaje, ureke icubahiro cose n'amashimwe yose aba yawe. Nkaba ndabisenze ndabyizeye kuvyumvise mu izina rya Kristo Yesu. Mugira umunsi mwiza, mwarahezagiwe.